Legenda z Kataru. A Legend from Qatar. O łodziach Dhow. The Dhow Boats. Według legendy, according to legend, Gilan był bogatym mężczyzną. Gilan was a wealthy man, który posiadał wiele łodzi, who owned numerous boats, i zarządzał dużą ilością żeglarzy i rybaków, and commanded a large number of sailors and fishermen. Był doskonałym żeglarzem i był bardzo szanowany. He was a master of the sea and was well respected. I tak trwało. That was, dopóki nie pojawiła się kobieta o imieniu May. Until a woman named May emerged. Ona posiadała lepsze łodzie. She owned superior boats. Z silniejszymi i bardziej doświadczonymi żeglarzami. With stronger and more experienced men. Co wprawiało łodzie Gilana w zakłopotanie i wstyd. That put Gilan's boats to shame. Pewnego dnia obydwoje May i Gilan udali się na poławianie pereł do tego samego złoża. One day both May and Gilan attempted to harvest the same pearl bed. May swoją lepszą łodzią z silniejszymi żeglarzami. Była szybsza z ich dwojga. May with her superior boat and stronger rowers was faster of the two. I wyprzedziła Gilana. She raced past Gilan. A on zawołał do niej po pomoc. He called out to her for help. Ale ona prześmiewczo odpowiedziała. But she mockingly replied. Linka holownicza znajduje się na górze wiosła. The towing is in the head of the oar. To wydarzenie bardzo upokorzyło Gilana. This incident humiliated Gilan. Wtedy zaczął myśleć nad tym, jak pokonać swoją rywalkę. He then set out to figure a way to beat his competitor. Pewnego pięknego dnia, one fine day, przyglądał się konikowi polnemu. He was observing a grasshopper. Zauważył, jak pracowały jego delikatne skrzydełka. He noticed how its delicate wings worked. Zastosował tę samą zasadę, jaką stosował konik polny. He used the same principle as the grasshopper. Zainstalował długie, cienkie żagle na swoich łodziach. And installed long, thin sails on his boats. To dało jego łodziom umiejętność
przemieszczania się szybszą prędkością. This gave his boats the ability to travel at faster speeds. Pewnego dnia, podczas poławiania pereł, on the day of pearl diving, obydwoje May i Gillan wyruszyli, aby łowić perły. Both May and Gillan set out to harvest the pearls. May spodziewała się, że ponownie wygra. May expected to win again. Ale była zaskoczona. But she was shocked, gdy zobaczyła, że łódź Gillana ją wyprzedza. To see Gillan's boat outpace her. Zawołała do niego po pomoc. She called out to him for help. Ale on dumnie odrzekł, but he proudly replied. Linka holownicza jest na górze masztu. The towing is in the head of the mast. To wydarzenie zainspirowało powstanie katarskich łodzi dhow. This incident has inspired all of the Qatari dhows. Łodzie Gillana, Gillan's boats, z ich cienkimi, wąskimi kadłubami, with their thin hull i długimi, eleganckimi żaglami, and the long, elegant sails, stały się pierwowzorem słynnych, tradycyjnych katarskich łodzi dhow. Went on to become the blueprint for the famous traditional Qatari dhows, które są używane po dziś dzień, which are used up till today. Bye!